Ila haluu isiginnaartoq. Tallimanngornerummat aqqusaaq 2,0 aallarteqaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoq ilisaritiutigalugu aliikkusersoqatigiinneq. Aallakaatitsinermi nipilersortoqartassaaq pisarnertullu aallakaatitsinerup ingerlanerani saniatigut SMS-ikkut peqataatitsinerit ingerlatissavagut. 1717-imut SMS-ernikkut peqataanermi eqquassat assigiinngitsut pissanganarluinnartut eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqu 1 allassavat. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaa ingerlareerpat makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aallakaatitsinerup pingajorarterutaata aappaani aqqu 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaani kingullermi aqqu 3 assinganik aamma ingerlatissavarput. Taakkunani makitaasut pingasut akornanni aallakaatitsinerup naalernerani aqqusaartoq ikioqatigalugu makitsisoqassaaq. Eqqaamallugu Tusass kontuit immernissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 15 kroneqarpoq, tamatigut 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittassapput. Arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Aqqusaaq 2,0 aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Tallimanngorninngormat aasiit tassa unnummut aallakaatitsinermi aqqusaartussarput tamaanga tikiussimalereerpoq. Neriuppugullu ilissi isiginnaartusi aamma ilorrisimaarlusi inissilluarsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut aqqusaartorput, annerusumik sammisussaavarput, ilissili inuttaanut apeqquteqarusukkussi. Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV aqqutigalugu inuulluaqqusillusilu apeqquteqarsinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni nipilersortunik aliikkusersorneqartarumaarpugut, aallakaatitsinerlu naammassiartuaaleriarpat aqqusaartorput, igeriuttakkanik unammillilaarumaarparput. Nipilersortugut appisinnginneranni 1717-imut SMS-ernermi eqqorneqarsinnaasut takoqqaalaariartigit. Takuat, takuat, tassa 1717-imut aqqut 1 ammarluinnakatereerpoq, maannalu tassa eqqugassat pilerinat. SMS-erniaritsi imaassinnaasorneq illit makitaasaartusit. Tassalu nipilersortugut piareeqqalluarpasittorujussuupput, taakkuami appisinnariartigit, takanna. Ateqarpunga. Inunnga Maji qujangisaavunga. Ullulli ilaanni kisimiileqaanga. Anaanaga ataataga qanga toqoreerpoq. Kassasumik ateqarpunga. Ullulli ilaanni tiguneqarpunga. Asaasinni taava tunineqarpunga. Kaassassummi ateqarpunga. Aammalu nukinneqarpunga. Kingutajartarpassinga ajorsarassi. Nerisinneq ajorpassinga ajunngisarassi. Malu Kilinni Nukannguarlu qutsavigaagut, aallakaatitsinitsinni unnuk manna appisimaaqqikkutsoorumaarput. Unnummullu aqqusaartutsinnut saaginnariarta tikilluaqqusiuk Sisimiormioq maanna Nuummi ilaquttanilu najugalik Kali Mathiassen. Aluu, goddag. Aluu, goddag. Tamassa ingeriarputit. Kali. Naak. Ajunngilagut. Ilaana. Uummativiit Tillernaaq massakkut minutsimut qassimiikannerpa? Asukkiaq. Immaqa asanninneq minut plus tamaasa. 79-imut qassangatikkaluarakkit. Aap, aap, aap. Kali, atitit tamakkeqqaariarutsigit. Tassa Kali Mathiassenimik ateqarpunga. Maj 12-ani 1979 inunngorpunga. Hej. Sisimiuni. Juulip 25-ani 1979-imi Sisimiut Oqaluffianni kuisippunga. Joorpalasi kuivaanga. Hej. Taava kuisimavaatit Kali, tassa taakkua iserfigiliivippagut, ukua aap, aap isiginnaartut ilisimatinaarlugu tassa Facebookimi Kalimut inuulluaqquserusukkussi. Facebookimi quppernerput aqqusaaq KNR TV piareeqqammat taanna periarfissaq atorluakutsoorniarisiuk. Kali, eqqartugassaqaaluppugut. Aap. Tassa piareersarnikuulluta aallartinnakaseqaagut. Meeraaneq ilaquttallu sammeqqaartussaavagut. Aatsaannguaq iserfigillatsiarpat tassa maajip ulluisa aqqaneq-aappaani 1979-imigooq. Suu. Inunngorsimavutit. Meeraagavit eqqaamasatit siulliit suuppat? Tassa meeraagama eqqaamasakka siulliit, soorunami immaqa naluara tupinnassanersoq oqarluni vuggestuernera eqqaamavara. Vuggestuemiinnerput eqqaamalaarpara, tiggaliorfiusut akiatungaani taanna vuggestuujugallarmat tassani tassungartarnikuullunga eqqaamavara. Taavalu pinnguffattarluta. Peqatikka Kaali Kaasipakkut eqqaamavakka, taamani Kaali Kaasipammik taasarallartigu. Sisimiormiummi ukua taaguusersuillaqqittut ilaa. Tassa taamaassinassaaq. Equngak imaqanermaa Raajamimmi aamma taaguuteqartarnikuuvoq ilaa. Vuggestuekut massakkut ilaatigut Sisimiuni, Sisimiut TV-uvoq massakkut ilaatigut. Ilaa, ilamernga taava aamma suunerpoq. Suu. Kisianni taava kingorna tassa børnehavelerpunga, børnehave aajumi massakkut. Oqaluffiup ataaniittoq. Aappaluttoq turistileriffiugunoq massakkut Illutoqaq. Tassani børnehaverpunga. Tassa tallimanik ukioqarnera tikillugu. Takuat. Suu. Kali, assut takutitassarput siulleq aajuna nuiseriarutsigu. Tassa anaanat Gerda Olsen Heilmann ataatallu Frederik Mathiassen. Suu. Taakkua kikkuuppat? Gerda Sisimiormiuuvoq. Kingorna Geisdorfimut katikkami Olsen Heilmann taamatut naggateqalerpoq. 1962-ernisaavoq. Ja, taavalu ataataga taanna ilisarisimannginnerulaarpara. Taamatut oqarluaannaraanni. Kisianni Frederik Mathiassen tassa Qullissarmiuusimavoq, Qullissarmiuuvoq. Kingorna Sisimiunut nuussimalluni. Annivigisat siulleq aaj. Tassa Maraku Kangerlussuarmiillutik. Tassami inuusuttuaraakasiullutik. 16, 17-inik ukioqarlutik. Takuat. Pangallassimagunarami immaqa Kangerlussuarmi. Qassimmi ilaa Kangerlussuarmi kuikiga taamaalipallataannaappat. Ilaa tassami. Nalunartoqartaqimmammi. Assimi uani illit oqarnittut nunarsuarmi qorfiit nuannernerpaat eqqaamalluarnerarpat. Meeraaninni sumiuna peroriartorsimasutit? Tassa aqqusinersuaq 92-imi Sisimiuni højskolep akiani. Aanakkukka aanagigaluara Theodora, aatagigaluara Niels, Nielsi. Taakku peroriartorfigaakka siullermik tassa sisamat tallimanik ukioqalernissama tungaanut. Una qorfik tassa eqqaamalluinnarpara nunarsuarmi qorfiit nuannernersarigaat. Tassa sivisuumik aqunngajumagaanni aajuna qorfik aquuteqarami biilerujoortoqarsinnaalluni siggartarfeqarlunilu. Taava aallasakkaangami qinnuteqartarpa? Tassa. Ataasiarnanga uppinnikuuvunga. Naa. Siumut imaluunniit niverlunga. Pikkusulaartarfiusimassaaq aamma taanna qorfik. Pikkutsattoorluni ajuusappoq. Nuannerpallaarunanngilaq. Assinik tassa takutitassaqaaluppugut illu ilitsorfiit taama oqarsimavutit uani assimi ilaquttavit ilaa aamma takusinnaavagut. Suu. Aqqusinersuaq 92. Suu. Qanoq eqqaamasarpiuk? Aqqusinersuaq 92 nuannersorujussuuvoq. Soorunami aamma nuannerpallaanngitsoqartarpoq kisianni nuannersungajaannarmik uanga eqqaamavara. Imaat. Tassami ilitsorivunga aqqusinersuaq 92-imi. Højskolimut ungasinngilaq. Arlaatigut suu. Takusaqartarpisi immaqa ukua immaqa højskolertut pissanganarpasik? Asukiaq tassami, tassa kangimukaaraangami aneersuffattut saneqquajuaannartarpaat tassami. Pisuttuarusaartut. Taavalu biilit aamma aqquserngullu sinaaniikkami biilit saneqquaffigisarlugu. Sualummillu immaqa taamanikkut heliportiinnaagallarmat taqqamani iluani suli mittarfittaanngitsoq. Suu, tassa suluusalinnut. 97-imi eqqaamavara, immaqa 98-ikkunni mittarfittaarsimassaaq. Brasiliameerlunga tikikkama suli taanna heliportiuvoq. Kingorna aatsaat mittarfittaarpoq akiani. Najat Sikkersoq Hansen, angutaalu Akseli. Illit aamma taanna perorfigisimavat. Aap. Uani assimi takusinnaavagut. Aatsaannguaq oqarputit ataatat Frederik Mathiassen perorfiginagu. Taava kisianni Najavit angutaa Akseli perorfigisimavaa illit aamma. Taakkua ilinnut qanoq isumaqartigippat? Tassami isumaqartorujussuupput aamma, Akseli tassa ataatatut perorsarfigivara. Immaqa qassit inuusuttuaraasanngulernissamut tungaanut. Kisianni una tassa uani najaga aajuna angajulleq Sikkersoq Najaarara. Taama taasarpara Najaarara. Charlie Kuulamik paarisoq. Aquuteraluttuusoq Sarfannguanut. Anaanaga Akselilu tassa ilagalugit. Aajuna aatagaluama tassa umiatsiaara. Eqqaamanngilara qanoq angitiginersoq, angissusaa mikisunnguuvoq kisianni taava motoreqarpoq 15-imik. Una motori 8 hestiunikuuvoq allamik motoreqarallarami umiatsiaq. Taava 15-imik taarsermat tassa sukkangaarmat ila angumerisaqarpiarsinnaanata saneqquasarnikuuvugut avaqquallugit. Avatangiisigut sukkasoorujussuuvoq. Ja, dobbeltingajamik qaffakkami sukkassusaa, 8-minngaanniit 15-imut. Ja, tassa meeraallutillu taamatut Sisimiut qimalaarlugu angalaalaartarnerit suguisimavatit. Ja, ja. Tassa angalaallattaarujoortut aalisariarnerit assigisaallu, aavarnerit. Sarfannguanut. Anaagaluara ataagaluara Sarfannguarmiuugami. Taava tassa ilaanni Sarfannguanukalaarluta. Ja, meeraagavit Sarfannguarmiuuppat imaluunniit naamik, Sisimiunut pereersut? Tassa 60-ikkunnili Sisimiunut pinikuupput. Kali, tuttunniarnerit, aalisalaarnerit, angalaarnerit, puiunaarlugit aamma illoqarfiup iluani immaqa peroriartornermi pisorpassuaqartarpoq ilaatigut timersornerit, meeraanitsinni tamatta immaqa timersoqatigiiffinnik aallutaqarluta nuannarisaqartarpugut. Illillu aamma Sisimiormiuugavit, soorunalimi SAK timersoqatigiiffiginikuusimavat. Tassa arsartaleqqaarama tassa SAK-uvunga. Aamma immaqa oqarluaannarani inuunngikkallaramali SAK-usimagama. Kisianni soorunami klubbit assigiinngitsut aqqusaartarpakka. Massakkut immaqa B-67-ivunga, kisianni SAK-ujuaannarpoq ila uummatit. Tassa taamaappoq. Immaqa kisianni tassa arsartaleqqaarama Sisimiut Halliani SAK-uvunga, uani assimi takutsiakkatsinni tassa Ole Langep una uannut nassiunnikuuaa aamma aajuna saamiatunginniippoq. Una nikorfasoq piitaarpasippoq. Illit sorliuvit? Tassa uanga aajuna qeqqani nuannaartorujussuaq. Soorlumi ernissi ilaat angusisalaartoq uani, ha? Tassa taamaassimassaaq, taamatut oqartoqartarpoq. Taamaalluni Sisimiuni tikeraarami mikisorsuulluni ernerput nukarleq. Tikinnikoq tassa pakkutaarusaarlugu imaat issiasoq aperaara Sisimiormiutut ilikkalaarsimanersoq paasiniarniarlugu. Naa, Sisimiormiut qanorooq? Akileriallartoq. Taava angusisaq. Meeqqasi tassa qitornatik aamma tassuunnguaq tikittussaavagut qulequttat tulliani ingerlaqqikkutta. Qulequttap eqqartugassatta tullianut ingerlaqqinnginnitsinni eqqaalaassavara 1717-imut SMS-erluni aqqut 1 unippoq, maannalu aqqut 2 aallartilluni. Peqataalluakkutsoorniarisi, tassa eqqugassat pissanganaqaat, aallakaatiterinilli tamaasa aallakaatiterup naalernerani 1717-imut SMS-ersimasuni tassa aqqut 1, aqqut 2, aqqut 3 unnuk ingerlattussaavagut. Taakkunanngaanniit makitaasimasut soq ataaseq eqqugassanut pingaarnernut ingerlaqqittarmat. Taamaattumik suut eqqorneqarsinnaanersut unnuk manna takulaariartigit. Pissanganaq, 1717-imut tassa SMS-erniaritsi, tassa aqqut 2 ammarluinnaqqammerpoq, imaassinnaavoq aatsaannguaq takusagut illit arlaat eqqorit. Kali, ullumikkut inuuneq aamma ajorpasinngilaq. Sutigut tamatigut. Tassami. Qulequtaq tullinnguuttoq tassaagami ullumikkut inuuneq. Sammisassatut uani tulliani. Aatsaannguaq SAK eqqaaqqammeriaratsigu. Massakkut uani assimi takusassatsinni B-67-imi arsaattartut meeqqat oqarputit ingerlalluartuusut. Tassami suu, ukua amerlassutsimik nikerartuunngillat. Tassami taarsillattaartoqarsinnaasarpoq. Peertoqalaarluni immaqa takkuttoqalaartuaannarpoq taava. Tassa uuma orninnerani ukua arsartartuaqqat Hjørringimut taanna cuppimut peqataajartortinnikuuagut. Tassa oqaloqatigiikkatta uanga Hjørringimiillunga taamani ukua arsartartuaqqat angallakkigut oqaluutitsiarnikuuvugut. Angallakkisi, sulerisuugavit B-67 meeqqanut uani U15-inioqqooqaaq? Ja, tassa U15, U14 sungiusaasuuffigivakka. Kisianni tassa una Dana Cuppi naammassimmat uanga sungiusaasutut tunuarpunga. Ullut allatut aamma atulaarusussinnaaneri takorloortuaannarakku taamaammat piffissanngorsoraara massakkut tunualaarnissara. Sungiusaasutut. Ja. Kaskatsi peerallarpat. Aap. Sulimi inuusoqaatit. Ja. Meeqqallu amerligaluttuinnarlutik. Kisianni tassa nuannarisorujussuuara aamma sorpassuarnik imaat pissarsiaqarnartarpoq naak immaqa sorpassuarnik tunioraaniarsarisuugaluarluni kisianni nammineq pissarsiaqarnartuaannarpoq taama. Soorlu suut? Tassami ila ineriartornerini qanoq ineriartortut isigalugit pilluaminartartorujussuuvoq imaluunniit misigisimalluni arlaatigut tunniussaqarsinnaalluni taava tassa taamatut taakku pissarsiaasinnaapput ajunnginnerpaat taamatut piumassutsimik tassami suliaqarluni. Ernisi, takulaartussanngorpugut, uani assimi takutitassatsinni meeraanerulaarallarmata tassa ukiut qulit matuma siorna 2014-imi aajukua meeqqasi ulluinnarni ineriartornerani misigisaqartittarnissaa qanoq ilissinnut pingaaruteqartigiva? Tassami pingaaruteqartorujussuuvoq aamma perorsaasuulluni angajoqqaajulluni imaat. Ajunnginnerpaamik kissaannartarput meeqqat. Tassami avammut tunniukkusunnarput nammineersinnaassuseqartut taavalu taanna sapinngisartik atorlugu siunissami ajunnginnerpaamik ingerlariaqqinnissaannik imaattoq. Perorsarniarsarivagut sapinngisannguatsinnik. Kisianni tassa una asseq takuinnarutsigu immaqa ilumoorsaaginnarneq ajorpugut. Aa. Ila taamaammat. Angajulleq Inuk ila. Inuk aajuna, suu. Minik. Minik. Tassa kaffisoriartorluta susassaaleqilaaleriaratta immaqa immitsinnut sammerujoriaratta. Kaagisorpallaalaarsimanngikkusi. Kali, ukiuni kingullerni tassa nunarsuarmioqataanerput kalaallit soorlu aamma malunnarsigaluttuinnartoq. Imaassinnaavoq aamma social media tassa ukua Facebookikkut nittartagatigut allaatigut naapittarfinni ersernerulerneraa nunarsuarmioqataanerput. Ja. Nunarput qimallugu ilissi angalasarpusi aamma allarpassuartulli kalaaleqatigut. Ilissinnut tamanna qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa meeqqagut mikisorsuusulli angalaneq. Tassami ilinniartitsisutut naammasseriarama 2011-imi. Taava taassuma kingorna tassa imatut isumaqatigiinnikuuvugut, nunarsuaq angalaallattaarusullutigu immaqa tassa aalajangersimasuunngitsunut. Aajuna soorlu Qulleq una imaattumiilluta. Barcelonamiilluta. Assilisaq. Taava una ataanerluta una allaanngikkami Beatlesikkut. Tassa Beatlesiusaarluta taanna Abbey Road. Ima ikaartarfik taanna tusaamasaq ikaaripput. Londonimiilluta ukiut marluk matuma siorna. Imaluunniit siorna. Siorna. Upernassakkut. Ila nuanneq. Tassa pingaaruteqarsoraara tassa tassuuna ila avammut ammariartornitsinni aamma meeqqat misigisaqalaartarnissaat. Nunatsinniinnaanngikkaluartoq, nunatsinni aamma angalaartaqaagut soorunami. Asimut imaluunniit illoqarfinnut allanut. Sinersorusaarluta. Ikinngutigiinneq soorunami aamma saalaartussavarput. Ilaquttat sammilaariartigit. Inoqatillu immitsinnut qiimmassaqatigiittarnissarput Kali. Illit pingaartikkit paasivara. Soormi taava taanna illit taanna pingaartitsigigit? Tassami immersortuaannartariaqarpugut ila inuunitsinni. Taamaammat ikinnguterpassuaqartarpugut immaqa aamma ima avammut ammasuuneq taanna, tassa uanga pingaartumik uanga soorlu inuit akornanniinneq nuannarisorujussuuara. Aamma taamaammat immaqa arsartitsisarpunga, ilinniartitsisutut ilinniagaqarpunga, ulluunnaarlu angerlarsimaffimmi sulisarpunga. Aajuku aatsaannguaq nuitsiarput suleqatikka tassa timersorumatoorsuit nuannersut. Una Tusass stafettimi arpattussaalluta. Soorluinnga aappaluartumik atortoq oqilanerpaasimarpasissimagunartoq. Kim Godtfredsen tunuusaaniittoq. Aap. Suu. Assut sukkarpasikkami. Asuki kisianni sukkasoorujorujussuupput ukua suleqatigiit arpannermut. Aamma arsarnermut kakkarrattorujussuullutik. Taamaammat angumajumaniupput. Kisianni tassa ikinngutigiippugut suleqatigiulluta. Taava aajukua qulaatungaaniittut ikinngussuagut aamma Trinakkut taanna ortulu. Inussivimmi tusarnaariarnikuulluta immaqa taxassaarulluta angerlarujoortugut. Ilisarnarpoq una aqquserneq una sipisaq. Ila. Suu, sipisakkoor. Qulleqarami taakku qulleqalipaataa assigiinngitsut nikerartartut. Suu. Kali, ikinngussuit B-67-inilu meeqqanik sungiusaaqatigisartakkat Looqi aamma assiutigivat. Aatsaannguaq oqarput aamma ila tuttunniarnerit allallu meeraagallarallu ilitsoqqussarisimallugit. Aap. Uani assimi nammattoqarpoq Looqilu, tassa una assi immikkut eqqaalaarusussimavat, sunami taavaana? Tassa unaana asseq kusagilerlugu imaat Looqi immaqa pausilaarnikuulluta, Looqi imaat massinnialersoq angumeralugu assiligakku avataani sikorasaaq imaq, qilallu, qaqqallu, kapisillu tungaasaanut una aningannaami assilisoq. Tassa oqarputit Looqilu sungiusaasooqatigiikkallarissi immaqa weekend tamangajaasa piffissaqanngippaasattarsimavusi allanut kisianni tassa sungiusaaneq. Tassa ukiut qulit missaanni immaqa Looqi sungiusaaqatigivara. Taakku nukappiaqqat mikisorsuusulli arsartartut. Kisianni tassa piffissaqarnikuunngisaannarpugut tuttunniaqatigiinnissatsinnut ila paarlaattariaqartaratta Looqi aallassappat uanga sungiusaasariaqassaanga, uanga aallassaguma Looqi sungiusaasariaqassaaq. Taamatut marluulluta ingerlarujoornikuuvugut piffissami taakkunani ilaatigut avissaaqqasarnikuuvugut immaqa kisimiittarlunga ilaanni taava Looqi imaat angajullerniilaartarluni. Kisianni tassa piffissaq annerpaarpaartaa marlooqatiginikuuara. Taamaammat asseq una tammatsaalisimavit. Suu. Tassa uppernarsillugu arsaaffimmiiginnarnikuunngitsusi. Tassa taamaappoq. Ataaseriaannaavilluni tassa aava imaat tuttunniaqatigiippugut. Uani ullaakkut aallaratta unnukkut taava angerlarluta pingasoqarnikuulluta. Hej. Hej. Kali, tassuugu tassa Facebookimi malinnaasutta ilinnut inuulluaqqussutaat apeqqutaallu sammilaartussanngorpagut. Illilli tassuugu aamma nipilersortussat appeqatigisussaagakkit qinnuigilaassavakka tassa. Immaqa imigassannguanni najorsilaarlutit appinnissannik piareersartuinnassasutit. Suu tassa ajuusaarutigivara imaat nuffaseqqanera kisianni atugassara taamarsuanik illiananngimmat neriuppunga ajorpallaassanngitsoq. Steven Seagaliinnassavat. Ilumummi. Torrak qilanaarnaq piareersariartuinnarit. Nipilersortussat piariilerput tassa Kalimut inuulluaqquserusukkussi, apeqquteqarusukkussiluunniit. Facebookimi quppernerput piareeqqavoq. Taakkua nipilersoreerpata tassa sammiumaarpagut. 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 tassa allallugu maanna ingerlaarpoq. Periarfissaq aamma tamanna atorluakutsoorniarisiuk, imaassinnaasormi illit makitaasutit. Nipilersortussannguagut uniffeeruppasikkunaramik appisinnariartigit. Massakkut atussavaat Kalip erinniaa taalliaa, Artukkereerakkit, takanna. atorsorpakkit. Kingorna taamatut qimaqqikkumaarmat. Utoqqatserpunga aamma nammineq nalunngilaq. Suliaq una ingerlasoq asoorumaartoq. Inuunerlu nutaatut ingerlaqqikkumaarpoq. Pisitaanissaq tikitserlugu. Ulluni atukkanni naalliuttaqaanga. Aammalu ilaanni assapilertarlunga. Nalunngilara aamma illit naalliuttutit. Siumut takusatit utaqqigakkit. Paasiteqqillakkillu suli qullikummata. Ilinnut maqaasinera pillugu. Naggataamik avannamut inuusuaqqugukkit. Kujataatalu matorsuit mapperlugit. Neriuutigaaralu utaqqissasuutit. Una kingumut tutinissaata tungaanut. Naggataagullu oqartarnit tulinuusuaqquakkit. Asavakkit maqaasivakkit torligakkit. Naggataagullu oqartarnit tulinuusuaqquakkit. Asavakkit maqaasivakkit torligakkit. Nipilersortupajuk qutsavigaagut, Kali torrak ajunngilluinnarpoq. Aallakaatitsineq naammassileriarpat appisimaartoqaqqikkumaarpoq, tusarnaarluakutsoorniarisi, qujanarlu isiginnaaqataagassi. Kali, sceneminngaanniit issiavimmut arpaannaq. Aap. Ajulaanngilaq aamma ilaa. Tassa. Erinaq ajulaanngilaq. Skål. Skål. Tallimanngorneq. Taannami oqarpoq. Sisimiut, Kali, maajip 12, 1979 ullumikkut aqqusaami pulaartuuvutit, aqqusaartuuvutit. Suu. Isiginnaartartugullu Facebookitsinnut malinnaasut ilinnut inuulluaqqussutissaqqaarlutillu. Oqaasertaliilaarsimasut taakkua sammilaartussanngorpagut. Aninnguara, Pilukalius, Ulapilius, qasuersaarnissat eqqaamasarpiuk inussiarnersimi Cecilia Olsen Heilmann? Tassa najaga taanna Cecilia. Allalaarsimavoq. Tassami qasuersaarniarsarisarpunga soorunami. Aamma allaamaannaavittoqarsinnaanngimmat. Kisianni tassa uninngakatajasuuvunga. Aap. Arlaannik susoqalaartariaqarpoq ila timersorneq imaluunniit arlaat kammalaatersorneq arlaalluunniit. Kammassuaq aqagu ajorsartilaaqattaarnissaajaasiit erininaq. Ilaqutannguanilu inuit nuannertuaannartut qujanaqaaq ilisseqarmat inussiarnersumik Trine Mørch Nielsen. Tassa Trinakkut aqagu qaaqqunikuugaatigut. Ajorsartut isiginnaarniarlugit. Asimukaqatigaluta. Nå, taava, okay. Partnersertaratta. Aa, okay. Isumaqarlunga arsaattulerisut. Nå, arnat iligillutik, angutit iligillutik. Aa, aa. Taava angutit ajugaakkajunnerusaramik uani erseqqissalaassavara. Angutit ajugaakulaarnerusaramik, kisianni arnat isumaqartaramik ajugaakulanerullutik. Taava tassa unammersuartarpugut. Allattortalernikuuvugut tassa uppernarsaatai tamarmik ilaapput. Takuat. Joo. Takuinnassavaat taakkua. Asuki. Kali første klassimik 11. klassimut inngiaqatiginikuusara. Eqqaamasariga meeraagallaratta qalipaatigivaataartunik atisillaraangat. Tamannguassi ilatillu ajunngikkisi inussiarnersumik Pulatta Lukassen. Tassa Pulattakkut immaqa atuaqatiginerpaanikuuakka, immaqa meeqqat atuarfianniitillunga. Immaqa Sisimiuni. Kisianni uanga nuullattaalaartarnikuuvunga, soorlu Qaqortumiinnikuuvunga, Qaqortormiutsiarnikuuvunga, aamma Piffiup ilaa Maanimiunikuuvunga. Taava kisianni tassa sivisunerpaamik taakku atuaqatiginikuuakka Sisimiormiut. So, nuannersumik. Taava asseqaratta ilaatigut uanga anaanaga ilaa atisarsisarami soorlu qalipaatigissuni mutinik. Aa. Taavalu tassami atortariaqartarlugami ilaa uannummi pisiaammata. Taamaammat. Taamaammat qalipaatigissaalaartukasiunikuuvugut 80-ikkunni. Tassaana inuusuttuararsuullungali Kali Sukorsini appisimaartarnikuusoq. Taamanili nuannarisalernikuuara, saqqummersitseqqaalermallu oqarfiginikuuara album siullerpaallunga pisiarerusullugu. Taamanikkullu sianerfigivaanga saqqummertussanngormat siullersaallungalu CD pisiaralugu. Kali qujanaq tusarnaagassatsinnik saqqummersitsisarnikuugavit inussiarnersumik Peter Thomassen. Peter, tassa aamma nipilersortartuuvoq. Peter qujanaq, torrak, nuann. Immaqa trommertartuuvoq aamma ataasiarluta appeqatigingajavinnikuuarput, trommertorput tammarlugu. Taava piareersaleraluarpoq tassa Peter appeqataanissaminut. Meeraallutali aamma tamakku Sukorsini nalunngisagut. Kalip atugai aliannaarlunga uteqattaarpakka, Kali qujanaq, inussiarnersumik Naasunnguaq Rosing Heilmann. Soorlumi qilanaartoqalaarsimasoq unnuk manna aqqusaarnissannut, aamma tassa uani taama ersarissivoq nipilersorkatit tassa nuannarineqarluartuusut aamma. Ullumikkut qanoq inissisimava nipilersornerup ilersi-? Tassami ullumikkut isigisimalaarpunga nutarterisoqalaartariaqaleqqasoq. Ila soorlu puanersuaq saqqummeq aatsaannguaq atugara artukkereerakku soorlu 1997-ikkunnilu sanaajupput. Immaqa angajukkut qassinik ukioqassappat taamanikkut, 97-imi. Qulit aqqanillit missaanni ukioqarsimassapput angajukkut. Taava Brasiliami aaffissarlunga tamakkua sanaarivakka. Taamaammat nutaaliornissamut killeqqajaalerpugut. Aamma ukiut ila 25. 25-nngortorsiulivikka. Assaami. Suu. Takuummiimaassinnaasoq massakkut arsaannermi sungiusaasuunerit iligallariarakku piffissaq allamut atorluarnerulaarsinnaanissaq. Taannarpiaruna, taannarpiaruna takorluugaasoq. Kali, nalorsilaarusuppakkit, nalorsiissummik, aamma nalorsitsaarummik, apeqqummik piareersarnikuuvugut, tassungalu saalaassaagut. Nalorsitsaarisussanngorpugut massakkut, maannalu oqaatsivut sammilaassavagut, immikkullu sammissavarput, oqaasiliortut akuerisaat. Angerlarsimaffimmi isiginnaarutit isiginnaartusi tusarnaarluakutsoorisi imaassinnaasormi nalorsiissutissara ilissi eqqortumik akisinnaagissi. Kali, nalorsiissutissama apeqqutip atuannginnerani paasissutissamininnguamik atuaqqaalaassaanga. tusarnaartut isiginnaartullu ilanngullugit. 2001-imi oqaasiliortut qarasaasiarsornermi taaguutit arlaqartut kalaallisut taaguusersorsimavaat. Taaguusersorneqartunullu ilaasimavoq skærm, tassa qarasaasiap skærmia, immaqaluunniit fjernsynip skærmia. Aajuna taava tassa apeqqut akisarialik. Apeqqutigereerukku aajuku akissutissat sisamanut nuissapput, tassani ataaseq eqqortuuvoq. Apeqqut: qanoruna oqaaseq skærm taaguuserneqarsimasoq? A, qarasaasiap isaa. B, umeruaq. C, skærmi. Immaqaluunniit D, sarsuatsiivik. Uani erseqqissartariaqassuara, uanga ilinniartitsisumunnngorpunga 2011-imi kalaallisuartitsisutut, 2001-imi ilinniartitsisunngunngikkallarama una oqaasii pinngorsimavoq. Taamaammat akinianngilara. Taamaammat ilinniarsimasussaasa ukiut qulersuit pioreersoq. Aap. Nuannequtaaginnarpoq taamaalilluni, Kali. Qanoruna oqaaseq skærm taaguusersorneqarsimasoq? Taaguuserneqarsimasoq. Qarasaasiap isigisinnaanngilaa isaa, una iseq ilaa. Ilimagivallaanngilara. Taassuma isigisussaanngimmatigu uagut isigisussaagatsigu. Taava una skærmi ullumikkut oqartoqassagaluarpoq immaqa skærmi eqqoriarneqassasoq. Kisianni ilaa ukiut 23 matuma siorna. Ja. Taava sarsuatsiivik. Taamaammat uanga eqqoriassagaluarpara, eqqoriaaginnavissorlunga, aammalumi eqqorlugu umeruaq. B, umeruaq eqqoriarpat. Aap. Isiginnaartummi tassa una eqqoriarpaat. Atagumi eqqortoq sunaanersoq takulaartigu. Qanoruna oqaaseq skærm taaguuserneqarsimasoq? B, umeruaq. Eqqorluinnaqqissaarpoq. Tassami nalunngereerparput taamatut ateqartoq qangali. Tassa taamaappoq. Ilanngullugu una atualaassavara. Ataatsimiinnermit imaqarniliami nassuiarneqarsimanngilaq sooq taama taaguuserneqarsimanersoq. Nagguigisimavaali umerorpaa Miilu Lars Lundip ordbogimini 2008-meersumi ima nassuiarsimasaa misissuataarpaa. Hej. Ja. Tai. Tai. Taagaluara ajunngikkaluaruni immaqa. Paggatsitsilereeraluarpat. Naamik. Immaqa qatserilereeraluarpat. Taamaalluarsimasinnaavoq. Ja. Kali, qulequttap sammisassatta tullianut pulavallaannginnitsinni oqaatigilaarusuppara massakkut uani isiginnaartutsinnut 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 unimmat taamaasillunilu kingulleq tassa aqqut 3 aallartilluni. Eqqaalaassavaralu SMS-ernerit tamaasa 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittarmata peqataalluakutsoorisi, tapersersuilluakutsoorisi SMS-erluarisilu. Kali, siunissaq Future. Aap. Tikinnakaseqaarput. Illit oqaaseq taanna qanoq ulluinnarni eqqarsaatigitigisarpiuk? There's nothing to stop you. Check if the device is on your home Wi-Fi network. Aamma tuluttut oqaqqinnginnarutta. Siunissaq tassa taannaavoq ila, takusinnaanngisarput. Siunissaq naluarput. Naluarput aqagu susoqarumaarnersoq. Taamaammat siunissaq nalujuaannarparput, nalujuaannartussaavarput. Taanna qularutiginngilara. Uanga inuutillunga. Suu. Sisimiormiuugavit 1979-imilu inunngorsimallutit. Oqaannarusuppunga eqqarsaatit itinersaanni. Tassaniippasippugut massakkut. Tassa niitut atuaqatiginikuuarput aamma. Itisoorujussuarmik aamma uani tassami eqqarsaqqissaarsinnaarpasipputit aamma illit. Ilaanni. Filosofi. Kali. Hej. Pinngortitamiinneq. Timillu aalatilluarnissaa illit aamma nuannarisariit paasinarsivoq. Uani assimi takuneqarsinnaavoq immaqa ukiaq upernalernerani pisuttuartoqartoq. Illit ukiup qanoq ilinerani pinngortitamiinnissaq nuannarinerusarpiuk? Hau. Soorunami immaqa aasakkuusimassaaq. Tassa uanga maaji 12-ani ila inuuissiortarpunga, maajiuvunga. Aapinnga inueqassuara Kilinni. Aamma maaji 12-eqassuarput. Kisianni tassa immaqa aasakkut ukua qaqqasiukujunnerit nuannarisarakkit. Ilaatigut arpannerit aamma ingerlattaleqqinnikuuakka, siornatigut ingerlalluartarnikuusakka soorlu aqqusinikkut arpannerit. Aqqusinikkoqqissaajunngikkaluarpoq immaqa aamma løbebåndikkut arpalaartarpunga, kisianni nuannarinerpaavara silakkut, silamiinneq. Taavalu qaqqaniinneq. Taamaammat aasaq immaqa nuannernerpaajusarpoq. Kialluni. Ippeqinalaartaraluarluni ila aavarluni immaqa. Kisianni aasaq nuannarinerpaavara. Kisianni taamaakkaluartoq aamma ukiukkut upernassariartornerani aneertorujussuusarpugut. Pingaartumik ukiuni kingullerni. Taamaammat suugaluarunilu nuannertarpoq ila. Aamma januaarimi perluttoq tassa. Sila qanoq ikkaluarpallugu tassa piareersimaffigilaarinnarlugu atisallu eqqortut atorlugit ajorneq ajorpoq. Taanna qooq. Minik, ernersi, Minik. Maajip qaammataani tassa apersortippoq. Ilaqutariittut ataatsimoorfiit taamatut piutillugit ilissinnut qanoq inittutigisarpat? Tassa aajuku ilaquttat asanarnerpaarpaat, nuliama ilaqutai, ammua ilaqutaraakka, Aanaa Lailakkut, Aata Falikkut, Illortaannguakkut, uangalu soorunami angajoqqaakka, Aataa Christoffer, Aanaa Gerda Sikkersoq Hansen, Cecilia Olsen Heilmann, aajuna Minik inullu, nuliaralu soorunami aamma nuliara. Tassa ulluinnarni motorerput oqarluaannaraanni. Aap. Narlorissaasorput. Joo. Kaattartorsi ila. Joo. Saffiup kaattarluni narlorissartarpai suminerarpassuit. Tassa pingaartorujussuuvoq ilaqutariinneq. Immaqa ilaqutariittut aamma ingiaqatigiinneq. Inuit assigiinngitsuugaluarluta immaqa oqarluaannaraanni, taamaalluta una assortuutikuilluta nuliara oqarfigisimagakku. Nuliama immaqa qatsutiummeqqallunga oqarfigisimagaminga immaqa assigiinngippallaaqaaq uagut. Taava sisimiormiorpallalaarlunga immaqa imaat oqarfigisimagakku assigiinngequtigunukua tassa nukittoqutigut. Ila. Assigiinnarsuugaluarutta taamatut. Aamma pikkunaassagami ila. Suna tamarmi seqinnerusaaginnaavittoq aamma. Taava pikkunaassagami. Tassami. Ila. Qitornasi allipput massakkut. Imaasiallakkuttaasi tassa inersimasunngorissaapput. Oqarputit tassa aatsaannguaq soorlu nuliallu assigiinngitsorujussuullusi. Meeqqasi aamma arlaatigut assigiinngiffeqalaarsimassajunnarsimmata. Taakkua aatsaannguaq oqarnitit assigiinnginnerit nukittoqqutaasinnaasut. Itisilernerulaarsinnaaviuk? Tassami assigiinngequtigut immaqa arlaatigut ilikkarluarnitsigut atorluarsinnaagutsigit aamma pitsaanerusoq angusinnaavarput. Oqarluaannaraanni taamatut. Ila, piginnaasagut assigiinngitsut atorlutigit ornitassaq siammasinnerusoq immaqa ornissinnaavarput. Ernigut aamma taamaappoq soorunami uku assigiinnik ataata ataasiugaluarpoq, anaana ataasiugaluarpoq kisianni aamma assigiinngitsuupput inuit taakku marluk. Taamaammat asanarnerpaarpaarpaani erneqarpugut. Nunarsuarmi asanarnerpaat. Angajoqarput. Angajoqarput aamma. Ukiut marluk matuma siorna paasinikuuarput angajullit. Ai. Pilluaritsi. Qujanaq. Tassami taamaattoq immaqa Kangerlussuarmi aasiit. Torrallata ilaa. Taannartaa immaqa ulloq alleqqartorneqarsinnaavoq. Tassa taamaappoq sivisoorsuarmi immaqa taanna iserfigivallaassanngilarput. Tassa ajunngilluinnarpoq. Pangallattoqarsimagunarami. Pangallalaartoqarsimagunarami immaqa imaalisinnaavara. Naa, aana. Nå, Kali, aatsaannguaq Looqilu tuttunniarsimanersoq takullatsiarparput. Kalaaleqaterpassuaq tassa atugarivaat pilisarneq. Illit tamanna qanoq isumaqarfigiuk, pilisarneq tammariartorpa? Tassami immaqa siornatigormut, tassami. Taamanikkut ila kalaalimiinnarni inuusarsimassapput. qularnanngitsumik qallunaamernit imatut pisiniarfinni tigoriaannaanngikkallarmata. Taamaammat kalaaliminertornikkaarsuusimassapput. Ullumikkut kalaaliminiinnernik naluara inuusoqarnersoq. Ataasiakkaaqarunarpoq. Kisiannimi naatsiiartortarsimassapput Qaqorteqqasullu. Suu, miserarlu. Uku immaqa neqiunerupput, ja, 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 eqqarsaatigisagut ilaa. Suu. Maani immaqa taqqavani taamaallaat immaqa naatinneqarsinnaasut. Aamma iipilitortarsimassapput. Ilaa. Ilaa. Banaanit. Suu. Ajornakusoortorujussuuvoq, ila pisariaqartippagut imaattoq naatitat aamma. Taamaammat kisianni taamaakkaluartoq oqarluaannarani soorlu aalisagaatigut tassami uumasut piliarineqarsinnaasut tassaapput uagut erlinnartuussuagut immaqa kuultiussuagut. Ila pisiniarfinni saarullissisoqarsinnaavoq kisianni nammineq qaqissinnaagutsigu, nammineq qaqitsigit. Ila periarfissaqarutta. Assut takutitassarput kingulleq aajuna. Qaqqap qaavaniit assilisaq. Massakkullu una eqqartugarput siunissaq. Naggaserlugu qanoq una assi oqaasertalerusussinnaaviuk? Una asseq tassa immaqa marlunngormat assilisaavoq ukkusissat qaavaninngaanniit. Imaassinnaavoq ataasinngormat. Naa, marlunngormaasimassaaq. Seqinnariikkami ataasinngormat, kisianni immaqa marlunngormat aamma. Marlunngormat aamma putsililaaginnarami. Una marlunngormaasimassaaq. Taava tassami Nuuk silagittuaannartuugami. Aana, aasiit silagittoraasiit. Seqinersiutikkanaak. Majuallattaaratta ukkusissanut tassani una qasusorujussuullunga qaamavara tassami majuarlugu. Kisianni tassa qaqqasiorneq nuannarisartorujussuuara aamma pisinnaatillunga qaqqanut majuaqattaarujoortartussaassaanga suugaluarnersunut immaqa ukkusissat. Ilaa qaqigaangakkit soorlu aatsaannguaq assi takusatsinni qaqqap qaavaniileraangakkit isikkivissuaq avatangiiseq isigilerlugu arlaatigut ilaquttatit immaqaluunniit siunissaq. Arlaatigut. Marluinnarluinnarluinnaq tamakkuninngaluunniit takorluuinnaq. Imminut unammersuartarama minutsikka. Minutsit sukkanerpaat atorlugit. Uani tupinnarpoq assiliisimagama. Taava assiliinangaluunniit ammukaqqipallattarpunga tassa imminut Eqqoriarsinnaavara immaqa unnuk manna maaniittussaallutit nalunnginnakku assiliartupallassimasut. Taanna piinnarlugu tappikungapallappunga angajup assili takutitassaanik. Tassa, immaqa 79 minut, ha? Tassami nalunnginnakku maaniittussaallunga aap assiliivunga. Aamma imaat kammaga suleqaterput majuaqatigigakku. Taava friskiusorujussuugami. Taamaammat malersukaarnikuuara ulloq taanna qasorsuarlunga. Taamaammat assiliilaarnissama piffissaqalaarnikuuvunga majuaqateqariarama. Suu. Ajunngilluinnarpoq piffissaqalaartarnerit pingaaruteqarmata massakkut piffissaqalaarfissanngorpoq. Putuputuuvoq eqqorsinnaaviuk pinnguarilaarnissaanut. All right. Kali, uunga ima nikuilaarluta. Pinnguaat una. Qanoruna taagit aallartileratta Putu Kivioq. Assut. Qaamanngilara. Siulliussaqaanga aat. Aappi. Tassa iluanooraanni 3 pointimik naleqartarpoq. Unamminngilagut kisianni tassami unammisinnaavagut. Kisianni imatut ajugaasuniuttoqanngilaq. Aap. Sinaanut, sinaavanut pigaanni 1 point. Aap. Pulatikkaanni 3 point. Aap. Pissanganaq. Aat. Saamillu talerpillu. Aat. Saamiit siulliusarput. Aat. Aap, aap. Ajoranimi taanna. Kakka. Hej, rolig, rolig. Takummik ataaseraarpit? Tai. Tai. Marlunnguanik. Ala. 3 plus 1, ha? Atagu qulaani takupallalaarpakka. Tassa. Naamik, 3 pointiinnaq. Okay. Tamarmik ikineqarnikuuppat? Suli naamik. Okay. Ei. Killinnersuaq. Inueqatinnguit, qaa, ataasinnguaq. Ana, ana, pap. Ai. Sungiusaratta ajunngeriarluni. Ajunngeriarluni. Massakkut ajugataaruvoq. 0. 0. Ajunngilaq tassa. Nuannertigisoq. Skål. Skål. Nunguttorluaat. Kali. Aallakaatitsinni tassa piffissaq ingerlapallappoq. Eqqartuipallalaarpugut, qanoq misigisimavit? Nuann'. Aamma aliikkutaavoq aamma qilanaarinikuullugu una ornitaq. Tassa immaqa. Qujanaqaaq piviusunngortoq. Ilaa. Ilaa. Taamaattumik tunniussassaqarpugut aqqusaaq 2,0-imi peqataasut tassa pinnattaarisartagaat aajuna Lormi Lerchinnguaq imerfeerannguaq immertagaq. Qaqqasiutaasinnaanerlunimi. Qaqqasiutaasinnaakutsoorpoq taava karseerartannguaq una illit nammineq iluarisinni atorsinnaaq, qujanarsuaq numattut piffissaqarfigilaarsinnaagatsigut. Kali, naammassinnginnitsinni unnuk manna aqqut 1, aqqut 2, aqqut 3-mut SMS-ersimasut. Taakkunani etsimi, tomi, tremiluunniit kina ajugaasimanersoq illit makittussaavat. Aap. Makitsinermi illit uani tigusiinnassaatit. Tassani nalunarumaanngilaq normu qassit makinneqarnersoq. Hej. Nuann', qujanarujussuaq. Taali. Taava kina heldiunersoq aat. Suu. Heldig. Aajuna. Aajuna tassa aalajangiuppat. Tassa taanna. Takusussanngorparput. Tassuunnguaq nipilersortoqarpat aqqi taajumaarpagut. Kisianni kina attavigissanerlutigu paasissavarput. Attavigineqanngitsoortoq. Tassuuna nassuiaatigissavakka. Unnuk manna oqarasuaatikkut attavigisassarput. Tassaavoq 1717-imut SMS-ersimasuni aqqut 2, aqqut 2-mik allassimasoq. Taanna attavigissavarput tassuugunnguaq. Taamaasillutalu aamma nalorsiissummik apeqquteqarfigilaarumaarlutigu. Oqaatigilaassavara tassa massakkut SMS-erluni aqqut 3 unimmat. Uanilu tassa ingerlaqqittut makitaasoq attaviginiarneqalermat. Kali, piffissaq ingerlapallammat nipilersortoqalaarpat nalorsiissummik oqarasuaatikkullu attaveqartussaagatta sineriammeersumik. Unnuk manna KNR TV-mut piffissaqarfigilaarlutit qujanarujussuaq aqqusaalaarsinnaagavit. Uattaaq qujanaq. Siunissami aamma ajunnginnerpaamik tamaasa inuiaqatigut, tamaasa inuiaqatigut kissaallugit. Ila siunissaq nalunaqaaq taamaammat ajunnginnerpaamik atorniartigu. Taama oqaasertaliinnaraanni immaqa ila. Ajunnginnerpaaffissaaniitinniartuaannarlugu ila. Taanna anguniartaraanni ajorpallaarnavianngitsoq soorlu. Kali Mathiassen, qujanarujussuaq. Attaviginiakkatta piareersarluta, oqarniarsariniarpunga aamma. Attaviginiakkatta piareersarnerani nalorsitassarput. Utaqqiisaat nipilersortugut piareeqqapput, aajuku appisulaartigit Laila Fencker Petersenip. Utoqqatserpunga, Laila Falk Petersenip erinniaa paniata erinarsussavaa, atagu tusarnaalaariartigit. Ingerlajuarputit unissana. Ingerlajuarputit utissana. Ujarlertutummi ipputit. Aaqqissaarputit. Makku inuit naluaatsit. Saneqqutinnaraatsit tamarmik. Suaarfigerusuttaraluaqaatsit. Sapissuserli piginagu. Kinaavinuna, kinaavinuna illit inunnguaq. Kinaavinuna, kinaavinuna tamaani nunami allami maqaasisaqarputit qamuuna. Nalulluguli suna tarnerpit ingerlatsitsisussaanik. Tinerpit nakussutigissanik. Amigaateqarputit ilunni. Tulluusimaarutigerusutarnit. Kinaassusermik takutitsisinnaasumik ersersitsisinnaasumik. Malou Falk Petersen, Glenn Møller, Nukannguaq Geislerilu qutsavigaagut, unnuk mannalu SMS-ersimasuni makitaasut pingasut taakkunani ataaseq ingerlaqqinnikuuvoq. Ingerlaqqinngitsoortullu ukua marluk tamarmik immikkut 1000 kronissaqarput, aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqarumaarpusi. Makitaasullu aqqi aajukua, unnuk manna aqqut 1-imut SMS-ersimasuni makitaasoq 1000 kroninnattorlu tassaavoq Karoline Sommer, Kangaamiuninngaanniit, pilluarujussuarit, aallakaatitsineq naammassippat attavigiumaarpatsigit. Unnuk mannalu aqqut 2-mut SMS-ersimasoq tassuugunnguarlu Nalorsitassarput tassaavoq Johan Brandt, Aasianninngaanniit, pilluarujussuarit, tassuugunnguaq oqaloqatiginnitsinni nalorsitsaariumaarpugut. Unnuk mannalu aqqut 3-mut SMS-ersimasuni makitaasoq tassaavoq Nuka Petersen Paamiuninngaanniit, illit aamma 1000 kroninnapputit, pilluarit, aallakaatitsineq naammassereerpat attaviumaarpatsigit. Unnuk mannalu aqqut 2-mut SMS-ersimasuni makitaasoq oqarasuaatikkut attavigaarput. Hallo. Hallo. Aluunnguaq. Pikkutsangaarama, suminngaanneerpit immaqa? Aasiaat. Aasiaat. Qanormaa ateqarpit, utoqqatserpunga. Johan Mette Brandt. Juaat Aasianninngaanniit. Johan Mette Rafaelsen Brandt. Ajunngilluinnarpoq. Juaat Aasianninngaanniit, uani nalorsiissummi apeqqutigisassara eqqortumik akisinnaagukku, Pisiffik webshoppiminngaanniit eqquisinnaavutit. Sapaatillu akunnera kingulleq nalorsitarput apeqqummik eqqortumik, apeqqut eqqortumik akinngimmagu eqqugassaraluit unnuk mannami ingerlaqqinnikuupput, tassa marlunngornikuupput. Aajukualu unnuk manna eqqorsinnaasatit uani apeqqummi, tassalu oqorutit qalii 100 procentimik bormooliusut sisamat. Aammalu allarutit bormooliusut arfineq-pingasut. Hej. Tassa taakkua eqqorsinnaavatit. Juaat apeqqutissara una eqqortumik akisinnaagukku tassa ukua nassiukkumaarpagut. Aajunalu apeqqut. Ukiup ataatsip iluani sapaatip akunneri qassiuppat? A, sapaatip akunneri 76. B, sapaatip akunneri 12. C, sapaatip akunneri sisamat. Immaqaluunniit D, sapaatip akunneri 52. Eqqarsaatigeqqaarusukkukku. Biilerpit? Naamik. Naa. Ukiup ataatsip iluani sapaatip akunneri qassiuppat? A, 76. B, 12. C, sisamat. Immaqaluunniit D, 52. D. Eqqoriarpat. D, sapaatip akunneri 52. Atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Ilumoorputit, eqqorpatit, oqorutit qalii allarutillu taakkua nassiukkumaarpugut. Aallakaatitsinni naammassippat attaveqqinnitsinni taakkua aaqqikkumaarpugut. Juaat Aasiaat, unnuk manna susaartoqassanngimmat pissanganartuanullu massakkut tikiutiinnakaseqaagut. Tassa uani karsimi kisitsisit taasinnaasatit takutilaassavagut. Takusinnaasatit malillugit 1-iminngaanniit tassa 9-mut kisitsisit taaneqarsinnaapput. Taakkua tamarmik immikkut eqqugassartaqarput. Illillu nammineerlutit Juaat kisitsisit sorleq taarusunnerlugu aalajangertussaavat. Toqqaannginninnili atagu eqqorsinnaasatit suunersut takoqqilaariartigit. Ila pissanganaq Juaat, eqqorsinnaasatit aajukorsuit, tassa kisitsisit qulingiluaapput, eqqarsaatigereerpiuk kisitsisit sorleq toqqarusunnerlugu? Taama. Pissanganaq. 9. 9 aalajangiullugu, aat. Aap. Tassalu Juaat Aasianninngaanniit eqqorpatit 5000 kronit, pilluarujussuarit. Qujanaq. Aallakaatitsineq naammassereerpat attavigiumaarpatsigit, qujanarujussuarlu unnuk manna peqataagavit. Akunnerlu naalluarisiuk. Qujanaq. Ilumut unnummut tamaanga killinniartariaqalerpugut, SMS-ertunut tamanut qujasariaqarpugut, ilissimi tassa Neriuffiit Kattuffiannut, tassa Neriuffimmut 2 kroninik tapeeqataavusi. Sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqataaqqinniarisi, akunnerlu naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.